Агропромышленноҫ комплексне аталанма Чӑваш Енре пӗтӗм май пур. Патшалӑх тӗревӗ те ҫулсерен ӳссе кӑна пырать. Раҫҫейре кӑҫал 446 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх кооперативӗсене грантпа тивӗҫтерессипе Чӑваш Республики ҫӗршывра малтисен ретӗнче. Тӗревӗн вӑтам виҫи 39 миллион ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Раҫҫейре вара ку кӑтарту икӗ хут сахалрах. Мӗнлерех усӑ курнӑ-ха хыснари укҫана республикӑри предприятисем? Хуравӗ пирӗн сюжетра. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарасси республикӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ку регион экономикине вӑйлатма та, ялта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ӳстерме те май парать. Ҫӗр ӗҫченне патшалӑх та пулӑшса пырать. Иртнӗ ҫичӗ ҫулта республикӑри 19 ял хуҫалӑх кооперативӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Вӗсен шутӗнче «Мери Лотус» предприяти те. Кооператив 2019 ҫулта 40 миллион тенкӗ тӗрев тивӗҫнӗ. Укҫапа производство корпусне ҫӗкленӗ, оборудовани туяннӑ. Шупашкарта предприятие лавкка уҫнӑ. Унта хӑйсем кӑларнӑ пылак шывсем, чей, 24 тӗрлӗ пыл сутаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗ те 3 миллион тенкӗ тӗрев илнӗ. Патшалӑх пулӑшни предприятие хӑйсен укҫипе ҫӗнӗ лавкка уҫма май панӑ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Халь кунта юнашар пулать. Питӗ хавас. Торчӗсем питӗ тутлӑ, ҫӑкӑрӗ те питӗ тутлӑ. Продукци питӗ лайӑх. Мӗн, уявсенче, ҫуралнӑ кунсенче кунта эпир внучкӑсемпе, мӗнсемпе килсе ку продукцине, тортсене илсе ҫиме питӗ хавас. Халӗ таҫта ҫити каяс ҫуккӑ, кунта юнашарах пулать. Питӗ лайӑх. Хамӑр та кунта халь юнашарах пурӑнатпӑр. Питӗ хавас эпир ҫакӑнта халь уҫса панӑшӑн. Ял хуҫалӑх кооперативӗсем Чӑваш Енре аталансах пыраҫҫӗ. Вӗсем паха тата таса апат-ҫимӗҫпе республикӑра пурӑнакансене савӑнтараҫҫӗ. Патшалӑх вара вӗсене тӗрев парсах пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.